Вера Кузьмина, СССР халӑх артисчӗ, ӳнер сӑмахӗн ӑсти, Раҫҫейри наци театрӗн «Ылтӑн маска» премийӗн лауреачӗ. Чӑваш Енӗн мӑнаҫлӑ та мухтавлӑ ҫынни ҫуралнӑранпа чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 100 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа республикӑра наци театрӗсен тӗнчери пӗрремӗш «Чӗкеҫ» фестивальне йӗркелеҫҫӗ. Вера Кузьминана халӑхра чӑваш театрӗсен амӑшӗ теҫҫӗ. 74 ҫул наци театрӗн ӑсталӑхне аталантарассишӗн тата ӑна упраса хӑварассишӗн тӑрӑшнӑ. Борис Чиндыков ҫырнӑ «Хура чӗкеҫ» повеҫпе лартнӑ моноспектакльпе вара тӗнчере палӑрнӑ. Чӑвашсене ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Ӑна халалласа республикӑра чылай мероприяти ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре наци театрӗсен тӗнчери пӗрремӗш «Чӗкеҫ» ятлӑ фестивалӗ чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен 22-мӗшӗччен пырӗ. Унта республикӑран Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хутшӑнӗ. Калмӑк, Пушкӑртстан, Мари Эл, Крым, Тутарстан, Азербайджан республикисенчи театрсем те хӑйсен пултарулӑхӗсене кӑтартӗҫ. Фестиваль ӗнтӗ вӑл яланах номинацисем пур унта. Ҫавӑнпа та эпир те хамӑр фестивале номинацисем кӗртрӗмӗр. Ку ӗнтӗ вӑл чи лайӑх спектакль, чи лайӑх сценографи, чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ, чи лайӑх арҫын ролӗ тата иккӗмӗш планри хӗрарӑм ролӗ, иккӗмӗш планри арҫын ролӗ, тен, гран-при те пулӗ тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Республикӑна куҫса килнӗ ҫынсемшӗн фестиваль хӑйсен чӗлхине илтсе савӑнма питӗ лайӑх мел. Ҫавӑн пекех тӑван культурине, тумтирне сцена ҫинче курса, юррисене итлесе ҫуралнӑ вырӑна самантлӑха таврӑнма май туса парӗ. Татьяна Матросова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.